Naimbaga bigat tayo kakabsat. Naimbag nga bigat tayo kakabsat. 5 minuto lang ngayon, mangrugin ti programa tayo itabigat babaan iti music video presentation. Dito ay video kat pasat ti programa, convention, so nga pangaasi tayo ta, agsubli tayon kadagiti pagtugawan tayon, tap na mabuya tayo ti amin na video. Ipakita ti countdown clock, no kaano ang mangrugi ti video. Pangasi tayo ta buyaan ken denggen tayo nga nasayat ti music video presentation. Makita tayo no kasano ati ministeryo tayo, dagiti parswa ni Jehovah, ken ti panakilangan tayo kadagiti kapamatyan tayo, ket mangyag iti pudpud no kinaragsak. Enjoyin nyo ti video.
Somos pequenos, tão imperfeitos, mesmo assim por compaixão, ouves nossa oração, tu nos ajudas, sempre nos guias, temos tanta gratidão. Nós te servimos de coração, Pai. Céus e terra vão cantar, tua glória declarar. Ó Jeová Deus, Pai grandioso, sempre vamos te Basat sa inwange yana tsire yakur tia wanja yana nitana na watulur unamanao tia nao katyana rianao fatia nao Saru ratuian automat we missia vanau naisa naiseranda teovisa miaro anau sirai miayanau satianau Siatau nirai di suandar na deiraias sai misianau na desaru trale na anya na tiana no silavi trape Witanau Vawa viau iraura lainau Anau pianau Sisiatau nirai di suandar na dewe iraias fatitutul itimasi si suefiain si miantranti Fasuiani si chiamisimia Zeo basire urala Saui Cristina romi fankatia E si kierantan mi fankati lalanda Tirere anau Satia nau Sakuna manau Fatiga nau
Yanam. Mabrasa kayo iti may kaduangal daw tiagnanayon na kinaragsak a regional a konbensyon. No adda cellphone nyo, uno sa bali pa nga electronic a gadget, pangaasiyo ta ikabil ulit iti setting asana makadisturbo. Anyaman nga i-record yo pasat ti programa, kat para lang kumakada kayo, uno kadagijay sana makatender iti konbensyon iti deto yatawan. Sana rumbo nga makopya, uno may waras di kita. Ti panakatay mga teksto, itangal daw, kat na ibatay ti aramid 20:35 ako na. Naragsak ti mangted ngam ti umawat. Ni sentro ti entero programa itangal daw, itinalatak a sermon ti bantay ngayon paay ni Jesus. Iti reto inisang sangay na palawag, mamuan tayo dagiti makatulong tap nagbalin tayo a naragsak. Dagiti manglapod iti data, kuno kasano tayong agtalinad, anaragsak uri no dadagiti pakarigatan. Kas panang rugi, awison da kayo amin at tumakder, kantahan tayo ti kanta numero 111 na pauluan. Dagiti panggapuan tayong agrago. Kalpasan ti kanta, ni Kabsat Jomel Bumanglag, manipod Barbarnes a kongregasyon, ti Klabera Cagayan, ti mangidauloy ti panglukat a kararag. Ulitek, kanta numero 111. Mabalin tayo ang tagtugaw. Apa iti sermon ti bantay, ket nagbalin ang nalatak iti intero alubong. Apa ang masapol nga dadang ipangag tayo, itadag iti insuro ni Jesus. Buyahan tayo ti palawag ni Kabsat Jeffrey Jackson, a miyembro ti Bagi a Manarawidwid. Ti tema na kat na ibatay, iti Matthew 5:2, ako na namayapan ka ni Jesus. Inrugina nga isuro ida. Welcome! Iti may kadwangal daw, ti agnanayon na kinaragsak a kumbensyon tayo. Maragsakan ti Bagi a Manarawidwid, ta nakaumay kayo itangal daw.
Nakid daw, siyak ti mangyam amo iti sumaruno apasat ti serye A, tinaimbag damag sigon kan Jesus. Siyempre, kahit tumad, gaputa sigurado ang naka-is-espesyal dahito nga episode iti daytoy a serye. Ti episode 5 ket napauluan iti nagsiddaaw ti adu at tao iti pamayan ti panangisuro na. Nakapokus dayto nga episode iti sermon ni Jesus iti bantay. Naibaga, adayto iti pinakapopular a sermon. Ket talaga kasta, kita antay man biit, daytoy a nakapimpimtas a palawag ni Jesus iti bantay. Anya ti sitwasyon ni di kan asino dagiti agdingdingag ken kuana. Iti nabuyayo di kalman, kaltalpas sa pinili ni Jesus ti 12 nga apostol na. Ita, adda ni Jesus kan dagiti apostol na iti bantay nga asidag iti baybay ti Galilea. Adamot sadya iti adu at tao. Ngem sakbay nga insuro na ida, pinaimbag na pa iti amin na masakit. Agasan nyo, nakasalsalunat da amin. Kan excited da adum nga iti ibagana. Dayta sermon na ket pag-ammo iti entero alubong. Apay, ti may sarason ket ti panglokat a sasao ni Jesus. Naragsak. Dagiti si papanunot iti na espirituan a kasapulan da. Takukwada ti pagarian ti langit. Saan ka di nga amin tayo, kahit tayo ti agbalin na naragsak? Inrugin ni Jesus ti palawag na, baban ti panangdakamat na iti siyam a pamayan tapnog balin na naragsak ti maysa. May lawlawag to dagita iti siyam ti paset na symposium inton madam. Nyamita, laglagi pan tayo daytoy a punto. Dagiti mabuya ken mga gantayo iti daytoy nga episode, ket makatulong kada tayo, tapno agbalin tayo naragsak iti agnanayon. Insuro ni Jesus, no anya ti mangyag iti kinaragsak, no anya ti manglapad iti dayta, ken no kasanong agtalinaed a naragsak ti maysa, uray no adda dagiti problema. Anya ti sabali pay arason, no apay akasapulan tayo dayta sermon ita, agbibiyag tayo ngamin iti maudi nga aldaw, ket kasapulan tayo ti sirib. Napnapno ti sirib, dayta sermon ni Jesus. Ngem nadaduma, tapno maala tayo dayta, nagusar ni Jesus kadagiti sasao ang mamagpanunot kada tayo. Kas pagarigan, no tarusan tayo a literal ti daddu mga imbagana, bakasan tayo ang maala ti talaga kay papanan na. Pagsasaritaan tayo ti tallo. Umuna, idimbaga ni Jesus, No, ti kannawan amatam, ti mangitibkulkin ka, swatem, ket ibalen mo. kayat kadi asaon ni Jesus literal aswatantay ti matatayo? Siyempre saan? Anya nga rod ti kahit nasaon. No parunutan tayo anaimbag, mawatan tayo ti kay papanan na. Kas pagarigan, no masurisog tayo ang mga rami di ti makaparagsak abanad nga madadaal mati relasyon tayo ka ni Jehovah, anya ti masapul na ramiden tayo. Anyaman day ta sulisog, imtiramimte, aliklikan tayo. Kas insuro ni Jesus, mas pilyon tayo amawanan iti may sa amata wenno may sa pasat ti bagi tayo. Imbes ang madadaal tinadpatag a relasyon tayo kan Jehovah Diyos. May kadwa pagarigan. Kinuna ni Jesus ti mata, ti lampara, ti bagi. Ammo tayo sana talaga lampara ti mata. Awan ti pabiro na, ken sana mangipaay ti lawag. Nakita yo? Pagpamparunutan na tayo ni Jesus. Itian niya nga rod a pamayan at ti mata ket kasi ti lampara. Mamuan tayo ti sungbat inton manem iti palawag nga apay amaringgurang kayo. May katlo a pagarikan. Imbaga ni Jesus, Apay na rod adilawom ti puling, iti matatikabsat mo. Idinto tadi mo pa'y madlaw ti kayo di tamatam. Kayo? Mapuligan kay ti kayo? Imposible dayta. Dakkel unay ti kayo amang puling iti mata. Iti dayta pagpampanunutan na tayo manan ni Jesus.
Nagusar dito ni Jesus iti may sapamayan ti panangib ka iti ideya ang mawawagan iti hyperbole wenno nalabas sa panangiladawan tapno maawatan tayo ti may sapunto akayat kay suro ni Jesus. So nga uray la nakakatkatawa para kadagiti adbendeng idi ken Jesus. Ket kasta ti reaction bagiti tattao kas mabuyayo iti daytoy nga episode. Iso nalawag ken timbatak kadakwada ti punto ni Jesus. Santay nga rod ko mga focus kadagiti babasit ta kamaliti dadduma tabaka dakdakkel pa iti kamali tayo. Ngem baka panunutan ti dadduma. Apay nagusar pay lang amin ni Jesus kadagiti narigat amawata na pagarigan. San ka di nasinsimple ko ma no direkta nga imbaga nalatan ti punto akayat na naisuro kada tayo. Mabalin nasinsimple dayta ngem epektibo mata? Saan? Ladlagi pun tayo ngam amuna tayo unay ni Jesus. Ipakita dayta ti Proverbio 8. Nailadawan dito iti nainangitan nga anak ti Diyos kas sirib. Naadal tayo na iditinarso ni Jehova tigiti muna tattao kadwa na isuna. Inawagan tayo ni Jehova kas eksperto at trabahador. Babaan ken kuana pinarso ni Jehova dagiti tattao. Anya nga ta tirik na ni Jesus kadagiti tattao. Mabasa tayo. Nang nangruna apakaragsakak dagiti anak ti tattao, naragsak ti tao, adumngig kanyak. Babaan ti nasapa nga iyayin na kadagiti ridaw ko iti inaldaw. Babaan ti panaguray na iti abay ti pagserkan ti balay ko. Tatimang birok kanyak, masarakan nanto ti biyag. Ken umawat po iti pabor ni Jehova. Gaputay ayaten na tayo ni Jesus, kayat na amadan tayo iti sirib. Amuna amasansan at ikasayaatan na pamayan ket babaan kadagiti sasao ang magpanunot kada tayo. At dapay ti may sa amayat asiputan nyo iti daytoy nga episode. Sanla ang naing kasaba ni Jesus ti may papan iti kidaragsak, impakita na pay amismo dayta, nakaragragsak isuna. Kas iti mabuya tayo iti daytoy nga episode, makitam ti ragsak, iti rupa na, iti tono ti boses na, kadagiti kinaimbag na impakita na, ken makita kadagiti imbagbaga na, at talaga nga ipatpateg, ken may na-enjoy na ti agbyag. San na nga impalubos ang maikat ti ragsak na, gapukan satanas, wenno ti dakas sa sistema na. Ikagumaan tayo mo't kuma nga ipakita ti kasta akin na ragsak. Siyempre, perpekto ni Jesus, kanadayo na bilbilag ngam kada tayo. Nadaduma, mabalin nga dadagiti problema ang mangikat itiragsak tayo. Ngem, no ikagumaan tayo at tuladan, tinagsayaat nga ulidan ni Jesus, mataginayon tayo, ti kinaragsak tayo. Denggan nyo anaimbag, dagiti makaliwliwa na imbaga ni Jesus iti sermon na iti bantay. Siputan nyo, iti tinukoy na dagiti bilit, ken no kasano apakpakanan ida ni Jehova. Panunutin nyo anaimbag, dagiti insarudsud ni Jesus kadagiti adbingbengned. Saan ka di anapatpatag kayo ng katakwada? Impakita na anapatpatagda ngem kadagiti bilit. Amuna nga iti panang matmat ni amana, adayo anapatpatagda ngem iti anyaman nga animal. Kayat na amamon dayta dagiti adbingbengned tay sursuro mamin dagiti leader ti relihiyon nga awan kano ti pateg ken namnamad dagiti ordinaryo at tao. Kinirehir dayta ni Jesus. Insuro na ti kinapudno. Bayat abuyain nyo dayta nga episode, mas maawatan nyo no kasano anagumgunaan dagiti tattao kadagiti insuro ni Jesus. Nagsidaaw ti adu at tattao iti pamayan ti panangisuro na. Sigurado nga adu tinatuluman na nadbalin na pasurot ken matalet na dipen ni Jehova. Iti kasta nadbalinda ang naragsak. Isu anam na maan ni ken ikarkararag ni adaytoy episode 5 tinaimbag kadamag sigon ken Jesus ket tumulummet kada kayo na agtalinaed a matalet.
Simmalog a kadwada, ket simmardengda iti patag a lugar, nga ayan ti adu nga adalan na, agraman, tinakaad adu a naggapo iti intero a Judea ken Jerusalem, ken iti paspaset ti Tiro ken Sidon, nga asideg iti baybay. Imayda tapno dungeg ken kuana, ken paimbagen na ida, kadagiti sakit da. Pagyamanan. Pangaasim, Rabbi. Immimbag ulay dagiti linuganan dagiti dakas nga espiritu. Kaya't ti amin at tao, ang maiggamanda ni Jesus, ta makikita da nga adapan nakabalin na, ken papaimbagan na amin ida. Naragsak. Dagiti si papanunot iti na espirituan a kasapulanda. Takukwada ti pagarian ti langit. Naragsak dagiti adladladingit, tamaliwliwadan to. Naragsak dagiti na alumamay, tatawiden danto ti daga. Naragsak dagiti mabisin, ken mawaw iti kinalintag, tamabsugdan to. Naragsak dagiti na asi, tamaipakitaan danto iti asi. Naragsak dagiti nadalus ti panagpuspuso da, tamakita danto ti Diyos. Naragsak dagiti man nakikapya, tamaawagan danto iti anak ti Diyos. Naragsak dagiti maidadadanes, gapo iti kinalintag. Takukwada ti pagarian ti langit. Naragsak kayo, no uyawan da kayo dagiti tattao, ken idadanes da kayo, ken no padpadaksan da kayo, gapo kanyak. Agragpo, ken agragsak kayo unay. Tadakkel ti gumgunayo ijay langit. Ken gapumot iti dayta ana idadanes dagiti propeta idi unana. Ngem kaasi kayo pa'y anabaknang. Tanaan anay anaawat yon ti amin anamay. Kaasi kayo pa'y amababsog ita. Taagbisin kay to. Kaasi kayo pa'y naagkatkatawa ita. Taagladinit, ken agsanit kay to. Kaasi kayo pa'y enton padayawan da kayo ti amin. Takastamo ti inarami dagiti amada kadagiti ulbod a propeta.
da kayo. Ti asin ti daga. Ngam no tumamnay ti asin, kasanon tupay ang mapaapgad dayta. Awanan ti sirsirbina no ditit maibalin laan itiruar, apayat payatan dagiti tattao. Da kayo, ti silaw, ti lubong. Saan ang mailamon ti may sa asyudad na adda iti bantay? No sinjan dagiti tattao ti may sa alam para, saan da akaluban iti basket, iparabaw da tapno malawagan ti intero abalay. Kastamat, agranyag kumatilawagyo, babaan ka dagiti nasayaat nga aramidyo, tapno makita dagita dagiti tattao, ket idaydayaw dati amayo nga aday jay langit. Diyo panunutin nga imayak tapno dadaulik tilinteg wenno dagiti propeta. No diket imayak, tapno tumpalat dagita. Pudno kunak tada kayo, no kasano asaan ang mapukaw ti langit tindaga, saan mat ang mapukaw ori ti kabasitan a letra, wenno korit ti letra, itilinteg, agin ga ang matumpal amin dagita. Gapuna, asino man amang sukir iti kabasitan kadagitoy abilin, ken mangisuro iti daddu mga agsukir, saan to ang maikari iti pagarian ti langit. Ngem asino man nga agtumpal, ken mangisuro iti daddu mga agtumpal, maikarin to iti pagarian ti langit. Taibagak kada kayo, no saan kayo analinlinteg, ngem kadagiti iskriba, ken farisyo. Pulos, asaan kayo ito makastrek iti pagarian ti langit? Nang nagyo, anay ko na idiyon unana. Di ka pumatay. Tamanong sumbat to iti korte, ti asino man a pumatay. Ngem, ibagak tada kayo, asino man nagtultuloy ang makapumtot iti kabsat na, maipanto iti korte. Asino man ang mangumsi iti kabsat na, babaan iti naalas asasao, manong sumbat to iti korte suprema. Kanti asino man naag ko na, awan sirsirbim amaag, maipanto iti umapapoy a Gehenna. Gapuna, no mangipaay ka iti daton iti altar, kat malagip mo, na adagura ken katikabsat mo, panawam ti daton mo iti samot altar, mapan ka, makikapya ka nga umuna ken kabsat mo, kat inton makasubli ka, ipaay mo ti daton mo. Alistom ti makiareglo, iti daydi adda pangidaruman na ken ka, bayat amapmapan kayo iti korte. Tano saan, isaklam na ka, iti huwes, titiyawat na kati huwes iti gwardya. Amang ibalod ken ka. Ibagak ken ka. Di kan to pulos makaruar sadyay, adin ga ama ibayad mo, ti maudi a sentimom. Nang nagyoan ay ko na, di ka makikamalala. Ngam ibagak kada kayo, asino man niya agtultuloy amang matmat itimay sa babae, ket garto man na, nakabasulan iti pa nakikamalala iti puso na. No, tikan nawan amatam, ti mangitibkol ken ka, swatem, ket ibalen mo, tanasay saya at amapukaw timay sa apasat ti bagim, ngem timay tapwak ti intero a bagim iti Gehenna. Kastamet na itibkul na katikan nawan nga imam, potdem, ket ibalin mo. Tanasay saya at amapukaw timay sa apasat ti bagim, ngem timay tapwak ti intero a bagim iti Gehenna.
na ikunapay, asino man, amang idiborsyo iti asawa na babae, ikan na kuma iti kasuratan ti diborsyo. Nupay kasta ibagak kada kayo. No idiborsyo ti lalaki ti asawa na, ngam saan ang maigapo iti sexual na imoralidad, mabalin nga agbasol ti babae iti panakikamalala. Asino man ang mga asawa iti dayta a babae, ket makabasol iti panakikamalala. Nan nagyupay anay ko na idun unana. Di kay agsapata no saan nyo atumpalan. No di kat masapul atumpalan nyo dagiti kariyo kan Jehova. Ngam ibagak kada kayo. Di yo ibagan o agsapata kayo. Saksik ti langit, taday ta ti trono ti Diyos. Wenno saksik ti daga, taday ta ti pagbatayan dagiti sakana. Wenno saksik ti Jerusalem, taday ta ti syudad tinaindaklan nga ari. Wenno uray man maputod ti ulok, ta saan nyo ang mapagbalin a puraw wenno nangisit, ti uray may sala a buok. No kunayo awen, wen. Ngam no saan, saan. Ta nagtaod iti managdakdakas ti anyaman asurok na. Namnedyo ana iko na, mata iti mata, tinipan iti nipan. Ngam ibagak kada kayo, di yu busuran ti dakas a tao. No addamang tumpay ti kannawa na pingping mo, itayampay ti kan migid. No addamang idarumken ka, takayat na maalaan ti makinno nagabadom, itad mo pa'y ti makinwar abadom. Ket no addamang pilitken ka, amang bagkat iti awit iti may sa amilya, kumuyog ka kenkwa na iti do amilya. Ikam ti addaw-dawat ken ka, ken pautangam dayjay kayat na ti umutang ken ka. Nannedyo anay ko na, masapul na ayatem ti kaarubam, ket guraam ti kabusor mo. Ngam ibagak kada kayo, itultuloy yung maayatan dagiti kabusor yo, ken ikararagan dagiti mangidaddadanes kada kayo. Tapno mapanatnikan yung anak na kayo ni Amayo na aday-jay langit. Tapag silnagin na tiinit na kadagiti dakas, ken kadagiti na imbag, ken pagtinagin na titudo kadagiti na lintag, ken kadagiti na killo, tanong dagiti laan, manay ayat kada kayo, ti ayaten nyo, anya ti magumgunayo. Saan kadi akas tamat laan ti aramidan, dagiti ad singsimir iti buwis? Ket no agaramid kayo itinasayaat, kadagiti mangar-aramid kada kayo itinasayaat, anya ti pagimbagan na kada kayo. Ar-aramiden dayta. Uray dagiti managbasol. No dagiti laan kakabsat yo ti kablaawan yo, nasaysayaat ka di ti ar-aramiden nyo nam iti dadduma? Saan ka di akas tamat laan ti ar-aramiden ti tattao kadagiti nasyon? Ket no agpautang kayo, kadagiti namnamaan nyo ang makabayad, anya ti pagimbagan na kada kayo. Uray dagiti managbasol, pautangan damot dagiti managbasol, anam namaenda ang makabayad iti pautang da. Imbes ket di, itultuloy yung maayaten dagiti kabusoryo. Ken aramiden tinasayaat, ken an pautang asaan amang namnama ang maisubli dayta. Ket dakkel to ti gunggunayo. Ken agbalin kay to maanak ti kangatwan. Ta isukot na imbag kadagiti saan ang managyaman, ken managdakdakas. Masapul na ron nga agbalin kayo a perpekto, kas itinailangitan nga Amayo a perpekto. Agannad kayo, asaan kumapamaran ti kinalintagyo, iti sangwanan dagiti tattao. Tano kas sa ti aramidan nyo, saan na kayo agumgunaan ni Amayo maadayday langit? No marudmantid ka iti sagot ti asi, di ka mangpuyot iti trompeta iti sangwanam.
Kas iti aramiden dagiti agin sisingpet kadagiti sinagoga ken kalsada. Tapno idaydayaw ida dagiti tattao. Pudno kunak kada kayo. Naawat dan anaan-anay ti gunggunada. Ngam numangted ka iti sagot ti asi, di mo ipakaammo iti kanigid nga imam, ti aramiden ti kanawan nga imam. Tapno nalimod dagiti sagot mo, iti kasta. Gunggunaan na ka ni amam, ang makakikita iti amin nga aramidam. Kastamat, no agkararag kayo, di yu tuladen dagiti agin sisingpet. Takay kayat dati agkararag as itatakder kadagiti sinagoga. Ken iti nagsulyan dagiti dadakkel a kalsada, tapno makita ida dagiti tattao. Pudno kunak kada kayo, naawat dan anaan-anay ti gumgunada. Ngam no agkararag ka, sumrek ka iti kwartom, ken irekep mo ti ritaw. Ket agkararag ka ken ni amam asaan a makita. Iti kasta, bendisyonan na ka ni amam ang makakikita iti amin na aramidam. No agkararag kayo, di yu ulit-ulitin ti isumetlaan asasao kas iti aramidan dagiti tattao. Ta ipagarupda nga ipangag ida ti Diyos, gapu iti atiddog a kararagda. Di yu tuladen ida. Taammo ni amayo ti kasapulan nyo, sakbaypay akit dawan nyo. Kastoy narod ti panagkararagyo. Amami, nga adday ti langit. Masanti pikar ko ma, tinagan mo. Umay ko mati pagaryam. Maaramid ko mati pagayatam, dito'y daga, akas sa dilangit. Ited mo kumati taraon mi itang nga aldaw. Ken pakawanam kuma dagiti utang mi, kas iti panampakawan mi kadagiti napautang kada kami. Di na kami iyag iti sulisob. Ken isalakan na kami, iti dayjay managdakdakas. Tano pakawanan nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawan na kay tumet ni amayo, ijay langit. Ngam no saan nyo apakawanan dagiti nakabasol kada kayo? Saan tumet apakawanan ni amayo dagiti basol yo? No agayonar kayo, di kay agparang analiday, akas kadagiti agin sisingpet. Ta paalasinda ti rupada. Tapno maamuan dagiti tattao nga giayunarda. Pudno kunak kada kayo. Naawat dan anaan-anay ti gunggunada. Ngam no agayonar ka, sapsapom taulom itilana. Ken agdiramos ka. Tapno saan amadlaw dagiti tattao maagay ayonar ka. Tilaan ko maamam asaan amakita. Ti makaammo iti amin nga aramidam. Ket bendisyonan na ka. Saan kayo naagurnong iti kinabaknan, dito'y daga. Adadaelen ti insekto ken lati. Ken takawan dagiti mannanakaw. Imbes ket di, agurnong kayo iti kinabaknam ijay langit. Asaan adadaelen ti insekto wenno lati. Ken saan atakawan dagiti mannanakaw. Tano sa dino ti ayan ti kinabaknam mo, addan tumet sadyay ti pusom. Ti lampara ti bagi, ket ti mata. Numarud na ipamay sa ti matam, naranyag ti intero abagim. Ngem no naapal ti matam, nasipnget ti intero abagim. No tilawag nga adaken ka ket kinasipnet, nakaruday ta kinasipnet.
Awan ti adipan ang makapagserbi iti duwang nga amo. Tamabalin aguraan na ti maysa, kat ayatin na ti sabali. Wenno matalek iti maysa, kat talikodan na ti sabali. Di yu mapabgiddan a pagserbian ti Diyos, ken ti kinabaknan. Gapuna kunak kada kayo, saan kayon a madanagan? Iti biyagyo, no anyan to ti kananyo, wenno inuman nyo. Wenno no anyan to ti pagbadoyo. Saan ka di a napatpatid ti biyag? Ngam ti taraon ken bado? Paliiwan nyo dagiti bilit iti tangatang. Saan da nga agmula iti bini, wenno agani, wenno agipempen ka dagiti kamarin. Ngam pakanan ida ni Amayo na adda ijay langit. Saan ka di anapatpatag kayo ngam katakwada? Asino kada kayo ti makapaatidog iti biyag na, iti may sa akasiko, babaan ti panagdanag na. Kastamat, apay amaringguran kayo iti pagbadoyo. Adda masursuruyo kadagiti liryo iti tanap, no kasano ti panagdakpil da. Saan da nga agtrabaho, wenno agaramid iti sinulid. Ngam laglagi pa nyo, nga uray nakadaydayag ni Solomon, saan anakausan iti kaskapintas, ti maysa kadagitoy asabom. No kausan ti Diyos iti napintas, dagiti mula iti tanap, nga adda ita, ngam mapuuran inton bigat, saan kadi anang nanruna akusan na kayo? Da kayo abasit ti pamati na? Di kay nga rod maringguran nga ibagayo. Anya ti kanan mi, wenno anya ti inumen mi, wenno anya ti pagbado mi. Tadagito'y tinamnang runa asapsapulan dagiti tattao iti lubong. Ammo ni Amayo ijay langit, akasapulan nyo amin dagitoy. Itultuloy ang narod. Asapulon nga umuna ti pagarian, kanti kinalintag ti Diyos. Kat amin dagito'y abanag, mainayon to kada kayo. Gapuna, di yu pakadanagan ti problema iti sumaganad nga aldaw. Taadda bukod a problema ti tunggal aldaw. Tilaan problema ita nga aldaw ti panunutin nyo. Isardan yu ti mangukum. Tapno saan kayo ang maukum? Tamaukum kay to, sigun iti panamukum yu iti sabsabali. Kan rukodan da kay to, sigun iti rukod, apang rukrukod yu. Apay narod adilawom ti puling, iti matatikabsat mo. Idinto tadi mo pa'y madlaw ti kayo di tamatam. Wenno ibagam ka di iti kabsat mo, ikatekman ti puling di tamatam. Idinto taadtoy, addamot kayo di tamatam. Agin si simpet, ikatem nga umuna ti kayo di tamatam. Tapno nalawag a makitam ti ikatem a puling iti mata ti kabsat mo. Iyugali yu ti manted, tapno ikanda kayo dagiti tattao. Punwen, sidsidun, yigyigen, ken paglipyasin danto, dagiti sabokyo. Ta rukudin da kay to, sigun iti rukud, apang rukrukudyo. Diyo itid ka dagiti aso, ti anyaman ang nasanduan, when upurwak ka dagiti baboy, dagiti perlasyo. Tapno saan da kumaabad-dabad kan dagita, sa danranda kayo. Itultuloy yu ti addawat, kat maikkan kay to. Itultuloy yu ti agsapol, kat makasarak kay to.
Itultuloy yu ti agtuktok, kat mailokatan kayto. Ta asino man agdawat maikanto, kat asino man agsapol makasarak to. Ken asino man agtuktok, mailokatan to. Adda kadi, asino man kada kayo, amangtad iti bato no dumawat ti anak na iti tinapay? Wenno mangtad kada iti ulag, no dumawat iti ikan. No da kayo, no paydakes kayo, amoyo ti mangtad iti nagsasaya at asagot kadagiti anak yo. Anyan yad addapay ni amayo ijay langit. Siguradong ikan na iti naimbag abambanag, dagiti addaw dawat kenkwana. Aramidin yung harod kadagiti tattao, ti amin. Akayat yung maaramidin da kada kayo. Kinapudno na, daytat isursuro tilintag kandagiti propeta. Sumrek kayo iti akikid arwangan. Gaputa ti akaba arwangan, ken nalawa adalan ket agturom iti pannakadadael. Ket adu ti sumrek iti dayta. Idinto ta ti akikid arwangan, ken nailet adalan ket agturong iti biag, ken manmano ti makasara. Agannad kayo kadagiti ulbod a propeta, na agpampamarang akas karnero, ngam ti agpayso narawot da alobo. Mailasin yan to ida babaan iti bumada. At daaya maburas yung maubas iti siitan akayo, winuhigos iti kalunay. Kastamat, nasayaat ti buma ti tunggal nasayaat akayo. Ngam dakas ti buma, ti tunggal dakas akayo. Ti nasayaat akayo saan na agbuma iti dakas, kat ti dakas akayo saan ba't na agbuma iti nasayaat. Mapukan, ken mapuuran ti tunggal kayo, asaan a nasayaat ti buma na. Narod, mailasin niyang to dagit at tao, babaan iti bumada. Saan ati tunggal may sanaad ko na kanyar? Apo, makastrepto iti pagaryan ti langit. No diket dayjay laang mga aramid iti pagayatan ni Ama nga adda ijay langit. Adunto ti agko na kanyak iti dayta nga aldaw. Apo, saan ayaan nagipadto kam itinagan mo? Ken namparwar ka dagiti demonyo itinagan mo? Ken nagaramid iti adu a milagro itinagan mo? Ngam ibagak to kadakwada. Saan kayo nga am mo? Pumanaw kayo, da kayo maagar-aramid iti dakas. Gapuna, asino man adumneg ken mangtumpal kadagitoy asasaok, ket mayarig iti masirib a tao. Anang ibamon iti balay na iti rabaw ti dakkel a bato. Nagtudo, ket naglayos, ken nagangin iti napigsa. Ngem saan anarbaday ta abalay, ta naibamon iti rabaw ti dakkel a bato. Ngem, asino man adumngeg ken saan amamtumpal ta dagitoy asasaok, ket mayarig iti maag a tao, anang ibamon iti balay na iti kadaratan. Nagtudo, ket naglayos, ken nagamin iti napigsa, ket narbaday ta abalay. Nakaro, ti pannakadadaal na. Idi naibagan ni Jesus dagitoy. Nagsiddaaw ti addo at tao, iti pamayan ti panaisuro na.
tanang isuro kas may sanga at daan otoridad. Saan ket akas kadagiti iskriba. Sigurado nga excited tayo na mangbuya iti episode 6 intun bigat. Pangasiyo, tumakder kayo no kabalan nyo, kat kantaan tayo ti kanta numero 89 na pauluan. Dumngeg agtulnog ken mabendisyonan. Kalpasan ti kanta, mabalin ti agtalinad na nakatakder, bayat ang maibasa dagiti sumagmaman no apakam mo. Ulitek, kanta numero 89.